El carro ni siquiera se siente que... Vean, el aceite no le afecta tanto. La bujía está saturada de aceite porque pues el empaque ya falló. Para que vean la resistencia de estos carros viejos. 97, 96 Honda Accord más o menos. Y está un poquito tembloroso porque pues vean cómo está saturado de aceite el cilindro. Vamos a cambiarle el empaque ese de arriba. Inclusive con la bujía así como está saturada de aceite el carro, pues honestamente ni se siente. No se le siente mucho la diferencia, pero empieza a temblar un poco. Pero vean nada más la resistencia de estos carros viejos. La verdad que cada día me sorprende más la tecnología de los 90s.